No nii, no nii. Ajalooline moment. Püüame... Natukene parakas liinist, aga 100 meetrit on veel jäänud. Nimelt me püüame 150 meetri sügavuselt. Ja siiks on meriahven. Jussil tuli esimene kala otsa nii sügavalt ja meil pole keegi õrnaimu. Mis seal nüüd otsas on? Suur ta ei ole. Ja nii sügavalt on see meie esimene kala. No, ehin sinne võõraste sulgedega on ju meie kala. Jussiga. Raske aru saada, kas ta küljes on või ei ole. Enam ta enam vist ei liiguta. Ja vastu Jussi või. No nii. Me usume sinusse. Näe, on, on. Rabeleb, ridu ots tõmbleb. On punane silöt vähe? Ei tea, ei näe veel. Siluet. No, paarkem meetrit tööl äkki. Mis kala ellu jääb nii sügavalt üles tulles? Liba oleks juba plahvatanud. Kõva tõi. Oi, on liba. Ei ole. 150 meetrit. Tursk 150 meetrit. Kuradi. 100 fucking. Tõhkreis. Selline tursk-reis. Vaadame, mis tursad siin on. Nene. Ja nüüd 150 meetri pealt. Selline töö. Sa oleks siin talle jätta. Äkki ilus söödaks. Tead, mõtled, et loodas. Ja vaata, kui hästi ta on säilinud. Ei sisis, ei misis, ei mitte midagi. Ja jumalast, okei. Mine oga kohe, jah. Te pani. Meeldis otsa alla nagu. Vot see oli tegija. Okei. Okay. Järgmise korrani. Eetri lõpp.